Ma, met to pli zoli linz, mo pe amenn twa lotel, mo pe amenn twa Maritime Crystal Beach pou fet de mer. Ah, Joe garson, fale pa. Me non, kanmem, Ma, apre tou seki to'nn fer pou mwa. Non, me vreman, to trouv mwa pe al lotel? Ki mo pou al fer laba? Ma, pa vinn koumanse la, hein? Pa koumanse ar mwa la, hein? Ok? Ale, vinn, nou ale, nou ale, met to linz, nou ale, nou ale. Tir sa rob desam la, nou ale. Ayo garson, to'nn amenn mwa isi. To pa ti kapav aste enn kaba plito pou mwa? Li pli itil. La, to'nn depans enn ta kas pou to amenn mwa isi la. Ma, mo'nn gagn sa deal la lor ticketbox.mu. Be alor? Be alor, be lor ticketbox.mu, mo gagn bann deal extraordiner ki pa gagne okenn lot plas. Lor la, se pou bann lotel, pou bann aktivite, pou tou zafer. To konpran? Wi, gars, mo konpran tousala bien. Bon, be to ti kapav gard sa pou enn lot evennman, non? Ma, ticketbox.mu, se enn one-stop shop pou tou bann gift. Fer koumadir to pe al enn aniverser, to pa kone ki to pou done, ticketbox.mu. Fer koumadir to pe al enn maryaz, bann la pa pe anvi sipa bwat, sipa lanvlop, sipa kiete. Ticketbox.mu. Fer koumadir to'nn bliye lafet de mer net, to'nn bliye to mama net. Be ticketbox.mu, last minute. Madam, ou garson ena bien rezon. Ticketbox.mu la extra top sa. Ou kone mwa mem, mo'nn divors avek mo mari. Lerla mo'nn vinn la pou selebre. Lerla mo'nn fer booking lor ticketbox.mu. Bien, eskiz mwa, mamzel. Ou ki ou? Kifer ou rod dan mo koze? Oh. Ma! Kot Lina ale? Kot ti... Ah bon. Kisannla pe sonn mwa sa ler? Ayo! Bonzour patron, ki manier? Wi, mo bien, ou bien? Wi, mo bien, wi, hein? Ou pe rod enn kado pou mama? Wi, ah, pou fet de mer? Wi. Be al chek enn zafer, ena Maritime Crystal Beach Roadshow la. Le Maritime Crystal Beach Roadshow, c'est exclusivement en partenariat avec ticketbox.mu. Ce sera à Bagatelle du 27 au 29 mai, du 3 au 5 juin et du 1er au 3 juillet. Non, mo pa pou ale dan ou plas, patron. Ou bizin ale oumem. Non, parski ticketbox.mu pou laba mem, pou ena bann free gifts, bann zafer pou gagne, tousala, bann day package, tousa. Fode pa ou rat sa, dakor? Fer ou bizin ale oumem. Wi. Ok. Ale, bizou, ma. Eh, bizou, patron. Patron, bizou, patron, je t'aime. Non, bonne journée. Je t'aime, bye, bye. Ma! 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 Kot li ete? Ey, zot ti krwar nou'nn bliye zot? Eh, nou pa koumsa nou, to fou, kari? Non, nou pa koumsa nou. Voici donc les gagnants du fameux concours tirage au sort ki nou ti fer lemwa dernie. Zot rapel? Zot rapel? Ti ena trwa kado nou ti pou done, enn ki ofer par Ticketbox avek de ki ofer par Westin Turtle Bay. Hein? Alors voici les gagnants. Elodie Brun remporte un séjour pour deux personnes dans un hôtel 5 étoiles offert par ticketbox.mu. Puis ensuite vient Zaina Merali qui remporte un dîner pour deux adultes offert par Westin Turtle Bay. Et enfin, Keshav Ramsingh remporte un soin du spa offert par Westin Turtle Bay. Alor, pou claim zot prize, ki zot bizin fer? Tou sinpleman, telefonn la hotline de ticketbox.mu e zot bizin dir ki se zot le Pop TV Promo winners. Se tou. Vwala, zot dir ki se le gagnan di Pop TV Promo. Dakor? E la, zot kapav amize. Ok? Amize, mo frer, pa abize. Dakor? Fer atansion.